sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asé, miya onorar bái Abdul Hai. Aijja DBR News or torfóttun kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 10 tarík Januari 2026, aijjar hóbor óilde Mongdur uttori ARA edde Mog bagir dormiyanit larái óiye hoódde iín odda ICJ mare kes sámna goríbolla Bormar hókumotor zimmadar ókkol di hógom mari giyé dé iín odda NUG torfóttun elan nama niyalaiyé dé híin aikka hom mare larái lagatar barer buli hoi Mogor hóbor ókkolor mare lekédde iínor babote ar Mongdur mare Rohingya ókkolore saf di zulum gorédde iínor babote hoiyum buli acá gorí. Hoilé sátor mare ziín Arkanor mare Rohingya ókkol asé, itarar uore zulum ottasari ókkol gorédde yíanolla buliyóre din bodin Rohingya koumor azadir hóab ar bodolar jozba lagatar barat asé de endilla dahá zar. Ar din niki Rohingya koumolla buliyóre átiyar dóijje de báiyain asé, itarar torfóttun Mog bagi dine niki Rohingya koumor uore zulum ottasari ókkol gorér, itarare sai saiyóre gáñthi ókkol giri giri maredde yíanore endilla hóbor mutabek zana giyé. Zibá niki ARA r media asé, itarar torfóttun ekkada elan nama niyalaiyé dé, goto hailla binna 9 bazi ekkada Mog bagir gáñthire tarar torfóttun sairó dhagottú gír diyé buli hoiyóre statement ot ma leikké ar video ókkolot daháiye ar tara ekka ormikká dormikká guli ókkol maredde endilla yó daháiye. Baade tara din niki Mog bagir gáñthi ókkol gíjje, gáñthi mare hámla gorónor zoriya sózon foijjonto Mog bagi moijje hoiyé dé yíanore tarar elan nama mare leikké ar lagatar operation ókkol Mog bagir hélaf solat asé. Ar ARA r torfóttun furafur kamiyabir sáte Mog bagir hélaf operation zibá niki asé, ibá adai goijjé ar tarar torfóttun endilla lagatar mukabela goríbolla toiyari gorér ar dine niki tarare support goré, tarare duar dorhás goijjé ar zibá niki ARA r dhoóñr zimmadar Nobi Husen hoóde ibár torfóttun ekkada elan nama niyalaiyé video message loiyóre ó din niki tara boyan diyé dé héçe hoiyé dé hondilla. Rohingya koumor uore ziín niki Mog bagiye zulum gorér iínor hélaf añára juab donor mare lami giyé goi ar kemor mare asé dé nojuwan ókkol iínor yó message diyé dé dahá giyé. Tuáñra sóori gorát baade ikká uikká mare nizor thaimoré borbad nodiyó ar ze zomin inor mare tuáñra sóida goijjó dé zaga ókkol asé iínor mare tuáñra hárái felaiyóre ehón kafer ókkole tara bura ham ókkol gorér, iínolla buliyóre tuáñrattún loure faní nogoríyóre nizor zimmadarire adai goríbolla endilla Nobi Husenor torfóttun hoiyé, aró endilla añárar torfóttun lagatar nizor zominor hókkor hefazotolla buliyóre lagatar muúmikká zaat tágiyum endilla hoiyóre yó Nobi Husen hoóde ibár torfóttun hoiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar ziín Mongdur mare Rohingya ókkol baki asé, hítarar uore Mog bagiye zibá zulum cúru goijjé, híinor rag loiyóre becá-becí Rohingya ókkole Mog bagir hélaf tíyaiyóre aiyédde dahá zar. Ar ziín niki nizor foran morigiyé goi, dhore nitti berai dóijje, itarar torfóttun ódode keéngorí daiyum, keéngorí basiyum, ibá gorát táikke, kintu ziín niki sóiyi morotfuain asé, itarar torfóttun endilla Arkanor zominolla buliyóre e kafer loiyóre mukabela goríbolla toiyari ókkol gorédde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Rohingya koumor átiyar dóijje dé báiyain asé, itarar torfóttun hom az hom noguzorileyó mehénnot turamura nizor jan kurban goríbolla jehador mare lami giyé goi dé dahá zar, kintu híinor loiyóre ziín añára bidecór mare así, iínor torfóttun dhoilla bodhoilla propaganda ókkol tarár hélaf goríbolla yó kucíc gorídde endilla yó dahá zar. Hás gorí ziín bidecót báiyain asé ítara. Ehá Rohingya koumor uore Bormar military ar Mog bagi mili zuliyóre genocide zibá niki goijjé ibár mare Bormaye ruki no fare, ar sáza donor mazé nakamiyab óiye, ar híyanolla buliyóre duniyar ekkán zimmadari ziyán asé, yíanoré fura goríbolla buliyóre duniyar kanunoré hefazot goríbolla Gambiyar torfóttun ICJ mazé bisar diyé dé yíanoré 12 tarikottún 29 tarik foijjonto ziín niki solibó, iínor mazé Bormaye duibar foijjonto juabdari loiyóre ICJ kuthor mazé dibo dé yíanoré Bormar torfóttun elan goijjé, ar ICJ kuthor torfóttuno híanoré yar age elan goijjé. Ehá Netherlands dec ziyán niki asé, yíanor The Hague town ziyán niki asé, yíanor mazé ICJ court ziyán niki asé, yíanor mazé Bormar torfóttun representative hísafe Januarir 9 tarikká Bormar zibá niki Foreign Minister officer Pyidaungsu Wungyi Ko Ko Hlaing, zibá niki foilar bar gil, híba baade Upade Yeya Wungyi, Pyidaungsu Wungyi dá baade Justice Minister zibá Doctor Thida Oo buli hoiyóre asé, ibá loiyóre tarár kessú representative ókkol, kuzle ókkol miliyóre goto hailla 9 baze binna Yangonottún Netherlands mazé giyé goi dé yíanoré hóbor faa giyé, ar 3 din foijjonto tarár ziín niki law firm ókkol asé, ar tarár representative ókkol internationally lobby goródde asé, itará loiyóre mocuwara goríbo, Gambiyaré hon torika loiyóre juab di tará Bormar hélaf kes diyé dé yíanoré zitibolla. Ehá, ar mamela híinor mazé Bormaye Januarir 16 tarikor lóti 20 tarik uggúa dibo boyan, baade Januarir 28 tarikottún 29 tarik ziín niki taráre elzam lagaiyé, iín no ói endilla iín juab dibolla iín tará endilla boyan ókkol dibo. Ehá zettót mazé ICJ ttún elan goijjé dé íba mutabek Bormar hókumotor zimmadar ókkol híinoré juabdari dibolla giyé, e bidecór mazé zibá uggúa niki háwaror hókumot asé, zibá niki NUG hoó, ibáye ekkán elan nama niyalaiyé, ziyánor mazé tará hoódde Bormáre represent goríbar kanuni uggúa zibáre niki hókumot hoó, híbare NUG hoóde, ar military council e Rohingya koumor uore edda ziín niki crime ókkol goijjé, iínoré añára beggílin condemn gorí, ar ICJ kuthor torfóttun ziyán niki itaráre kanuni hísabe matar, yíanoré yó añára kéngkua gorí buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Bormar public ókkol, Bormar hókumot asé, iínoré bos representative gorí faribó de, ar duniyar ziyán niki ICJ court asé, yíanor torfóttun Bormar case oré cúndor gorí bisar mutabek aní di faribó de, yíanoré añára kobul gorí, age zendilla añára zeddúr kéngkua goijjí, híin beggílinoré añára wapes loi, ar Gambiyaye ziín niki hoiyé iín beggílin sóiyi, en hoiyóre yó elan gorí. Ehá, Bormar mazé óiye de yar age zedún niki mamela ókkol asé, iínor zoriya Rohingya koumor uore, baade Mog Thaiyenda ókkolor uore, baade oinno homabadi koum ókkol Bormar bútore asé de itarár uore beca beci zulum ottasari ókkol goijjé de yíanoré añára mani, en hoiyóre NUG torfóttun elan goijjé de tún zana giyé. Fúañti fúañti NUG hoóde híbaye yar age óiye de héndilla hosúri ókkol, héndilla zulúm ókkol muúmikká noófan, pablik beggílin cántir saáte milizuliyóre ekku fúañti táki fare fán uggúa kanun zibáre banaibóu íba bodoliyóre banaibólla furafur goríyóre goríyum de yían añára wada gorír, eén hoiyóre NUG r statement ot mazé. Te héndilla óile tuáñra duniyar muúntu zibá niki genocide ar noóibou, ar goittó nodiyúm eén hoiyóre zibá wada gorór, tuáñrar wada gorór de íba mutabek notágo de yían óilde zibá niki Ehón Arkanot Mog bagiye ziín zulúm ottisari ókkol gorér, iín ammare tuáñra aijjó gal bon goríyoré raikkó, zulúmkuroré ódode lagatar sáñti dór, bos bana tará ekka powerful óiye, tarár zorurot tuáñrattú óiye de yíanolla, tarár tablet besa thiañ tuáñrattú lage de yíanolla bóliyoré, ziín NUG asé, itarar torfottún muk bon gorí táikke, Ruáingga koumoré lagatar zulúm gorér, ar zulúm gorér de iínor hóbor duniyaiye no fafán, tarár torfottún boóut dhilla goríyoré cefa goríbolla bóliyoré kucíc gorédde yíanoré dahá za. Yíanolla bóliyoré aró tará lekédde, kuthor ziín niki mamela ókkol asé, yián bicí mozbut, ar Bormar military edde Bormar pablik ziín asé, itarar dormiyani mare bicí deri foijjonto fozza tokkoda soli aiyé de yíanoré gujjalittú táiyoré fáisala gorí faribó, notija foijjonto foóñsai faribó de yíanoré duniyar bisar mutabek ar ICJ kuthor dá duniyar ziín niki bisaror tobka ókkol asé, iín bicí mozbut deri foijjonto thife de cántilla bóliyoré iín udún bicí zoruri cis en hoiyóre lekér. Aró hoódde 2021 mare ana thíng gorónor baade ICJ kuthor torfottún ziín representative hísafe goríbo hoódde iínor mare NUG ye goríbo hoiyé de yían añára duniyaré yó hoói dilam. Ar diba dui lombor yai president Duwala Cile zibá niki asé, ibár torfottún UN olla bóliyoré Bormalla hás nomainda Comothon zibá niki asé, itar héçe e kes yíanor babote furafuri fill up goríbolla kuzille hísafe additional alternate agent hísafe mokoror goijjé, ar mokoror goijjé de yíanoré ambassador torfottún ICJ mare kanuni endilla zanai diyé de asé en hoiyóre, kintu endilla zanai dileyó ICJ torfottún honókkada juab no de, de decán niki zará tuáñra asé tar hélaf endilla kes solede, ziín hawar uore solede, ibáre hókumot mana no za endilla óiyoré óileyó. NUG ye hoódde UN General Assembly edde military re hókumot bóli hoói no mane, ar yíanolla bóliyoré ICJ mare military ttún honókkada Bormalla bóliyoré hoibár ejazot nái en hoiyóre NUG torfottún hoór. Hás goríyoré ziín niki military council asé, ítara duniyar crime ókkol ar terrorism ókkol ar public ókkol ziíne niki vote diyé, ítarare dómki ókkol diyé, war crime ókkol gorédde iín mare héndilla tará kanuni bonibólla zali goríyoré uggúa vote gorédde ibáre duniyar muúntu gorí dahá diyam beggúne ótfar. Yíanolla dhoror mare ar hódbondir mare ziín crime ókkol gorédde héndilla hálotor mare taráre kanuni attiyammi piyu gorón, tará kanuni represent goríbar rasta nái. Yíanolla ICJ torfóttun Bormar kuzille hísafe NUG hoóde íbare maniyoré kes yíanoré duniyar hái tobka mutabek lizaibolla añára dorhás gorír ar Bormar pablikor abasore fúnibolla bóliyoré añára request gorír. Yíanolla ICJ mare ziín niki mamela ókkol solibó, iín mare cúde banai NUG ttún moka ar takot ar héndilla kanuni ejazot asé dé ar honíkkattú nái dé yíanoré héndilla añára arekbar hoóir bóli hoói NUG statement ot mare leikké dé yíanoré yó zanai. Yáni Ruáingar mamelaré dóriyoré NUG r ziín funutani asé, iínoré hál goríbolla NUG ye kucíc gorér, fúañti fúañti tará ziín military re sáñti dil dé asé, iínoré yó buzáibolla kucíc gorédde yíanoré yó dahá za. Ehá, ziín niki Arkanor mare baki Mog bagiye kobza goijjá thoón ókkol asé, iínor mare Mog bagiye lagatar hamla ókkol gorédde, yíanoré yó tarár hóbor mutabek zana giyé. Ar ziyán niki aikkaf asé, yían baki accíl, military council or át mozbut gorí raikkíl, yíanor mare yó ziín niki Resham asé, yíanor mare Mog bagir special commando ziín asé, itarar torfóttun hamla goijjé bóli hoóiyoré goto hailla lekédde dahá zar. de yían aikká for zibá Deta Kuekkuemu Thanacho Dhakasa ziyán niki asé, hín, yáni border hañsa hañsa, Kaking hoóde, yáni security camp ziín niki asé, iín ammare ekkánot 300 300 fos military council e diyóre raikké, iín ammare goto hailla diyan foijjonto Mog bagiye kobza goijjé buli hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ar ziín niki Kaking Sakeng ókkol asé, iín dilla diyanore kobza goijjé, ar aikká fommare ziín Dhasaka adda ziín asóli military camp ókkol asé, iín loiyóre 30 mail héndilla duro óibo, ar kessú 2 mail duro óibo, ar kessú héndilla bout zaga ókkolore Mog bagiye baze baze ore loi aiccé, ar ziín niki townor foriyadi ókkol ar pablik ókkol asé, itarare yó barmikká niyóitte nodor buli hoi Moge lekédde dahá zar. Ehá, ziín Mog bagiye video uggúa tuillé, video híba Recom fommare endilla hamla óiye, ar ziín Kaking asé, iín ammare goijjé hoódde óite gile, ziín Recom fommare gáñthi ókkol asé military council or, iín ammare tará dhaki dhuki hikka gas nái, kiyólla aikká Recom fommare gas gusalai dun nái, ére bos bana kessú endilla bam gas tas, ziín niki GTC college asé, ikká asé de, ikká nái de hísabe, ibá video fake óibo endilla yó hoódde dahá zar. Ehá ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Mongdu Budidon ziín niki asé, iín ammare military council asé gorí diyóre giyói, tará lorai goijjé fán goríyore, onodilla nathok gorí loi Ruáingga koumorore lagatar zulum gorér. Ehón aikká omma baki asé de Ruáingga iínoré yó Mog bagiye zulum ókkol goríbolla military council asé goríyore Naypyidaw uzu zaibar endilla tará rasta bana ektiyar gorí, endilla lorai soler buli hoiyóre ódode Ruáinggar mabala cúccaikká banaiyóre Ruáingga koumoré théngor zuta Mogor banaibólla buliyóre ódode Mog zati kafer ziín asé itará kucíc gorédde yíanolla buliyóre Ruáingga koumottún nizor toiyari nizottún gorónnan beca beci zoruri de yíanoré yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé saite mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.